Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Muhammad Dulur Auf. Sekarang ini saya sudah berada di garasinya Berlian Jaya ya teman-teman. Dan di depan saya ini ada 3 unit bis Berlian Jaya X Borlindo semua ya teman-teman. Nah, di depan saya ini ada X Borlindo dengan nomor lambung BMJ10 dengan sasis Mercedes-Benz OC500 RF2542. Nah, kemarin-kemarin kan hanya 2 unit yang ada di sini ya teman-teman. Dan sekarang 1 unit diparkirkan di sini teman-teman. Nah, ini gerimis teman-teman. Nah, kita akan lihat yang ini ya. Untuk di dalam interiornya masih terdapat seat teman-teman, belum dilepas seatnya. Nah, ini dulunya di Borlindo dikasih nomor lambung BMJ10 teman-teman. Dan untuk bodinya SR2 XHD Prime karoseri Laksana. Nah, untuk seledangnya ini generasi sebelum S-Series teman-teman. Dan ini masih ada bekas nama Borlindo. Dan di atasnya masih terdapat stiker Mercedes-Benz OC500 RF2542. Ciri khas dari Borlindo di bagian sini ada gambar mahkotanya, dan di kaca belakang ini ada tulisan AKDP. Nah, untuk kondisi bodi bagian belakang seperti ini ya teman-teman. Nah, kalau yang ini itu yang Mercedes-Benz OC500 RF2542, sasisnya sama seperti ini teman-teman. Dan untuk unit ini sudah saya buat video ya teman-teman. Videonya ada di channel saya. Nah, untuk kondisinya seperti ini ya teman-teman. Stop lamp belakang belum terpasang, kanan kiri, dan kaca bagian belakang ini dicopot teman-teman, sama pintu daruratnya dicopot juga. Nah, untuk armada yang ini di interiornya masih terdapat seat ya teman-teman. Nah, kemarin-kemarin saya kesini itu bagian kaca masih plastikan ya teman-teman, dan sekarang sudah dilepas plastiknya teman-teman. Nah, ini sasisnya Mercedes-Benz OC500 RF2542. Nah, untuk armada yang ini akan jalan untuk akap teman-teman. Di bagian pintu bagasi sudah terdapat tulisan antar kota antar provinsi atau disingkat akap teman-teman. Nah, ini ciri khas dari Berlian Jaya, ada seluman selamat. Untuk bagian depan seperti ini ya teman-teman. Headlamp belum terpasang kanan kiri, dan di bagian depan sudah terdapat
nama PO nya Berlian Jaya dan sudah terpasang logo Mercedes-Benz. Untuk topinya ini berwarna hijau kombinasi dengan warna silver teman-teman. Nah, kita akan lihat kondisi armada yang Scania K410IB teman-teman. Nah, untuk kondisi bagian depannya seperti ini ya teman-teman. Untuk bagian bodi sisi kiri ini lagi didempul teman-teman. Nah, ini pintu bagian depan modelnya bukan sliding. Untuk bagian bodi sisi kanan seperti ini ya teman-teman. Nah, ketiga unit bus Berlian Jaya X Berlindo ini bakalan di repaint dengan livery Berlian Jaya ya teman-teman. Pastinya kayaknya liverynya beda-beda. Nah, kita akan lihat bodi bagian belakang yang Scania K410IB ya teman-teman. Untuk kondisinya seperti ini ya teman-teman untuk bodi bagian belakangnya. Dan untuk kaca pintu darurat itu dicopot teman-teman. Nah, jadi bis Berlian Jaya yang terparkir di sini ada 3 unit, 2 unit yang Mercedes-Benz OJ500F 2542 dan 1 unitnya lagi Scania K410IB. Nah, untuk yang armada yang ini sama ya Scania itu saya belum tahu akan jalan untuk akap atau pariwisata. Kita nantikan saja informasi selanjutnya dari Berlian Jaya ya teman-teman. Nah, mungkin seperti itu dulu untuk update perkembangan bis Berlian Jaya X Berlindo ya teman-teman. Mohon maaf apabila ada salah kata dari saya, bisa koreksi di komentar ya teman-teman. Dan sekian dulu dari saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video saya selanjutnya.